Halleluiah. Halleluiah. Hun pha hong pia Topa minthanna pahtawina khempeuh tang masa ta hen. Tuni-in ka lamet bat loh, mang lamah zong ka mat ngei loh, USA leitang Topa'n hong siksak bek tham lo-in, tuni sun nungin ZPC thu um nute pate tawh ahi zongin, biakpiakna neikhawm bek tham loin lungdam koh teci pan theihna hun pha sungah Topa'n ama timing nuai-ah hong tonpih in, note tawh Topa kammal dungzui-in ahi zongin, tha pia thei dingin hun pha hong pia tawh Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Kha le, kei mimal khatvei hong kimeiset kik ning in, kei ka min pen Reverend Lal Lian Vel hi-in, khenkhatte in Mizo min hi ve aw, hua pan ei mi ei pau khawng a siam diam hong ci-in, ahi hanga ko pen ka nu Mizote hi-in, ka pa pen ei Zomite maw. Hi-in, ka unau pen mi giat pha-in numei li pasal li hi-in, ka nu le ka pa pen kithutuak mahmah hi diam maw. Ka u pen uh a min pen Lal Duh Thang hi hi-in, tua khit teh pasal hi-in Vum Khan Mung hi-in, kei pen Lal Lian Vel hi-in, tuate ka nuai-ah pen Hau Ngaih Lun cih dana kihelh suk in, tua dana kihelh suk bialbualte lakah kei pen Mizo min a tang kha hing cih mate hong pulak hi ngei. Ka laisai tua hun pek pan kipat, ka nute ka pate USA a tun loh hangin, mate, numeite na lamsang mahmah khin ahi diam ci ngei. Kha le, tua dan khata nungta hing in, kei nuntakna tomno hong pulak leng. 82, ka khua uh ah tan 4 ciang kai in, tua khit takteh 82 panin, Tahan ah thah ka nih ta kai in, 88 a zi khen in tan 10 kum khatna phi in, tua lai panin kia ci ni. Tua lai zi khen teng tawh sang kikhak in, hong kihon kik takteh Tonzang ah kah in, Tonzang panin zo in, tua khit teh sang kah to in, 93 le 94 Tedim EBC sang ah kah in, 94 kum takteh saklam Biren ah paito in 99 ciang kah hing. Tua lai pan 99 kum in sang manin, khua ciah in khua pansan in Topa lenggah huan a sem in 2006 kum in Munlai tung suk in, tu laitakin Munlai Zomi Tuiphum Pawlpi kici in, Munlai ah inn 60 tang khawng pawlpi a kem hing cih keima nuntakna hong pulak nuam ing. Kha le tu tungin a diakin hih lai-ah, ZPC ah it le ngaih lawm le gual, khuapeng, Darkhai pan ei zong, Tuimang pan ei zong, khuapih, meltheih tanau kuamah ciatte omna ahih takteh hih lai mun pen, lungdam koh teci panna ei zong kikhawm limlim dingin, amau inn simah pai man lo ka takteh no siat leng zong, inn lam ka tun takteh, aw, ka ta uh meltheihte na mu diam hong ci leh, tua hileh kei a dingin tha tampi tak om ding cih ngaihsutna tawh, makai siate hi zongin contact in tua dungzui mah in Topan thupha hong pia in lungdam koh teci panna khuan hong piak man un, makai, a diakin siate le upate tungah lungdamna thu hong ko masa ing. A diakin upa makaite thupi hong sa ing. Bek tham lo-in lai sia hi, Sia Michael-te hi zong, Sia Suante hi zong, Doctor Suan Khupte hi zong, Sia Lampite, Sia Sangpite, Sia Thangte pan kipat pawlpi mite kong et takteh, a thu lamah hi zong, Topa kammal lamah hi zong, makaihna lamah siapi cing khia mahmah, siate in hong makaih ahih mah bangin pawlpi mimal khempeuhte zong mi mawkmawk hi lo hi teh ci-in, lungdamna thu hong pulak ing. Topa minthanna hong pia kim ciat ta hen. Nakpi takin ka lungdam hi. Hih Sia Suan bang pen amah kei bang ka ute tawh amau kikhan gual in ka u Duh Thangte tawh hi-in, tan 10 bang a zawh in zo mawkmawk lo hi, gungthu ngah, tua hun lai ci leng, gungthu ngah ding a haksa mahmahte sung panin gungthu khawng tawh hong ngah to in, tuate sang siang sem, tua khit teh sang kai in mate, tua khit teh, kithuzakna zong om nawn het lo. Tuate kawmkal ah tu-in hih ci bangin kimu thei bek tham lo-in Sia Suan Khup bang pen, Biren ah kum nih thum bang kithuah in, makaihna lamah hi zongin ka suan ka muan mahmahte uh hi-in, bek tham lo lai-ah Sia Lampite, Sia Sangpite zong sangkahnate, ka kidot samsam tak uh teh, i pawlpi pen mi mawkmawk het lote hong makaihna ahih mah bangin, kha lam taksa lamah zong tampi takinah picingte, a picing mahmah dingte hi uh teh cinah hong pulak nuam ing. Bek tham loinah kong et takteh Dalkhai pan ahi zong tuate Tuimang pan a meltheih tanau kuamah ciatte i kim phial ahih mah banginah nakpi takinah kei zong kinteksak pah hing cinah hong pulak nuam ing ei. Topa kammal themcik khat hong sim ning, tua tungtawnin lungdam ko teci panna ahi zong them a zomto hi ni. I teltelsa hi. Late nambat 91, tang 14na, itna tawh kei hong bel ahih manin amah ka honkhia ding a, amah in ka min thei ahih manin mun sangna amah ka koih ding hi. Amah in kei hong sap ciangin keimah in amah ka dawng ding hi. Haksatna sungah amah ka ompih ding a, amah honkhia in ka pahtawi ding hi. A kammal i simnate i tan ciat ading Topan thakin thupha hong sak ta hen. Itna tawh kei hong sam ci ngiat hi. Guai, tuni inah hoihna tawh hong sam hi zen leh kei lai-a note mai-a ding pen hong kisam masa het lo ding hi. Hauhna tawh hong sam hi zen leh ei teng pen Topan hong sam masa het lo ding a, ei sang hau zaw pil zaw mi tampi om ngel ding hi. Pilna tawh hong sam hi zen leh zong ei teng kekek hong sam kha het lo ding a, itna tawh hong sam, tua Topan minthanna khempeuh tang ta hen. Itna i cih pen a zawng penpen zong a nei thei. Bek tham loinah a hau penpen zong a nei thei, a pil penpen zong a nei thei, a mawl penpen zong a nei thei ahih manin, tuna itna tawh Topan hong sapkhak manin ei teng zong Topan thupha hong pia inah, itna tawh hong samin, en amah it hih mah bangin Topan thupha hong pia in, leitungah a gam nuam penpen USA leitangah Topan hong tunpih hi. Tua Topan minthanna khempeuh tang ta hen. Itna pen thupi sa ngiat ing. Bang hang hiam cih leh mihai penten zong itna nei mawk uh hi. Ka khua uh papi hi na, ka khua uh ah lohpi ka ci uh mate, mihai om hi. Amah mihai cih takteh a pau thei lo. Ahi hang man maw, khuasung khua nungakte khawng mah it le ngaihna na nei inah, nitak khawng leng va khawl inah, lawmte sang inah zong ciah hak zaw. Inah nungak khenkhat ten pen hih mihaite pawl pen sawt tu piana cio na thei lo takteh, tun ei kham lamah pen meila kicih mate, tua teng tawh lengla nungakte in do inah meitap kual tengah a kitu ahi ve. Hihte pen a ciah hun a thei lo takteh, ciahsak nop takteh mei sumit ziau leng, amau a paute action tawh lak ahi cia mate, kimu nawn kei leh pau thei nawn lo lel a cia amau ciah ziau. Tua dan hi inah, i cihnopna bang hiam cih leh, tua pa bangmah thei lo, pau thei lo. Ahi hang itna nei mah bang inah, nitakin va leng khawl zel inah, nitak khat bang bang ci hiam cih leh, pate aw, tu nitak zi gu ding hing, inn limtakin a na puan la, na mun la, na heh, na hah siang un ci nong dep inah, khuataw lamate khat zi ding a pui sawm mate, amah zong tua nitak mah na na hawh, sawtpi tak mah na tu inah, a lenglap a hawhna ten theisiam ahi ci amau na gel ziau. Ka cihnopna bang hiam cih leh, itna i cihna a hai pen, a mawl pen, a pil penpen zong a nei thei itna tawh hong sam tua Topa hi hi. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Nang le kei zong itna tawh hong sam manin, tu inah kei zong itna tawh Topan hong sam manin, ka lamet het loh note tawh USA leitang a cih pen en ei gam pana mate, bangci tun theih ding hiam, tanzung lut takte zong bang teng dong zen tam cia khalau kei a i linlin. Topan lampi a honsak inah, Topa ka it maninah Topan note itna hangin hih lai mun a hong kitun tuahsak ahih man tua itna hong guan tua Topan minthanna khempeuh tang ta hen. Tuate nihna ka deih in bang hiam cih leh, Amah in kei hong sap ciangin keimah in amah ka dawng ding hi, ci citciat hi. Amah in ci nge ci hi. Topa pen i sap leh hong dawng ding a kiging khawl Topa hi. Topa minthanna nei ta hen. Mite i sap leh hua nu hua pan kei tung pan lamet khatpeuh nei kha ngel ven tawh kici kha thei a. Ahi zongin a Topa hi nak leh, ka tapa aw, ka tanu hong sam in, na haksatna bang a om hiam? Na haksatna pen keiman kong phisensak ding hi, ci hi. Tua Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Doctor Pum Khan Thang inah, Pum Za Thang inah bang na ci hiam cih leh, mihing inah haksatna nei ei kiang i cih leh pen, ei mihingte pen mi gina lo hi ding hi hang. A gina khat in ahih leh haksatna nei ding hi hang, na ci hi. Tua mah bangin a Topa pen i sap nak leh a kigingkhol, hong dawng ding a kigingkhol ahi hi. Leitung i cih pen haksatna hi. Tu laitakin i tate naute sum le pai, zekna zatnate takteh haksatna bekbek hi. Ei mi video khatah bang na ci hiam cih leh, penglam thum a cihna sungah, menta minu mate nau suak dingin menta panah, a ngamah gai a cia gai ci ve, ci ni a suak kuan hi ta. Suak kuan ta mun khatah a om pen bang na ci hiam cih leh a lawm pan, "Hong suak nai mahmah kei o, leitungah haksatna tam luai mah bangin ah hong suak nai mahmah kei o," cisak se hi. I cihnopna bang hiam cih leh leitungah i suah nak leh haksatna pen a phukha ding hi hi. Kawlten bang na ci hiam cih leh, "Luta laba piatana khawmala neh," ci-in. Ahi zongin ah Topa na hih leh, "Aw ka pa hong pai in, na haksatna hong tun in," ci hi. Tua Topa minthanna khempeuh tang ta hen. I bangkua kim ciatah, i mimal nuntakna ciatah, hih haksatnate khempeuh bang na ci hiam cih leh, amah in kei hong sap ciangin keimah in amah ka dawng ding hi, ci hi. Tu-in ah na haksatna bang kim Topa na kiangah na kohna kai leh na haksatnate tungtawnin Topa pen a kiging khol a, "Aw ka tano, ka tapa aw, na haksatnate hong pulak in," ci-a eite hong sam den tua Topa ahi hi. Tua mah bang tuni-in ah itna tawh hong sam, tua Topa in sapna hangin Topa in USA leitang hong tungsak hi. A nihna, haksatna i tuak leh zong Topa kiangah ko-in Topa samin na hi leng i haksatnate khempeuh panin ah Topa in ama hoihna an i nuntaknate hong musak ding hi cih, tua teng pulak nuam ing. Ka tawp nadingin ah Lai Siangtho ka thangah mahmahna khat hong sim ning in, tua tawh hunte hong mahial ning. Philippi a lian 3 a neu 20. Ahi zongin eite hih leh vantung gam mi hi a, vantung panin hong pai ding Topa Jesu Khrist eite Honpa lawptakin a ngakte hi hi. Topa in minthanna nei ta hen. Eite pen vantung gam mi hi hi, na ci hi. Tun USA leitang a tungte kong ngaihsut takteh, leitungah hih kana i tun nading i lamet, i lunggulh zawk gam pen om nawn kei lo hi. Nakpi tak hampha hi uh teh. Tua i manin ah Topa phatphat pahtawitawi ding tua lo ngal i maban om nawn lo hi. Topa tawh maitang kituh a, mate, ama i phatkhop ding, ama kiang i tun ding, lawptaka i ngak ding, tua bek mah i maban hi takteh, tuni-in ah hih lai-ah hong pai a tanu a tapate khempeuh, eite pen leitungah i om sung mah in ah vantung gam mite i hi a, vantung panin a mi siangthote hong kaihkhop ding, a tate hong kaikhop ding, Topa hong pai ding pen lawptaka a ngak. I nasepna munah, "Ka nasepna hun bil lua ve aw," i cih kawmkal mah in ah Topa mah lungngai ngai in ah i kalsuanna peuh ah Topa thu mah lungngai ngai in ah i om nak leh, Topa in hun khat takteh eite hong sam ding a, tua hun takteh thaman tampi tak hong pia ding a, i ziat i vei ah i lu tungah aksi tang diamdiam ding a, tuate khempeuh Topa kiang i tun takteh i thaman ding ahi hi. Tua mah bangin ah tuni-in ah, lungdam koh teci panna no le Topa kammal dungzui-a kong pulakkhiat, itna tawh hong sam Topa bel tentenin i haksat hunte amah ko-in ahi leng, i haksatnate khempeuh hong phisensak nuam Topa ahihna bangin ah leitung i nuntak sungin ah eite pen a hampha mahmah. USA leitang Topa in hong tungsakin Topa tawh maitang kituah a, amah tawh i kimuhkhop ding, i ngaklah ding, tua sim loh i mabanah, i lunggulh om nawn lo hi. Topa in mimal khat ciat thupha hong pia-in ama sungah nosuah a, i ZPC pawlpi adingin ah mi manphate a suak kim dingin ah i nuntak khuasakna ziate khempeuh Topa in a thakin thupha hong hisak ta hen. Dom laite chairman pa tung ap ni le, lungdam e.